Hello, takhurao. Tini o just vote ripaiye social media scroll khe naimi nuha bangma jaga o chini bro bulaimo, dulaimo bangma jaga o. Thengmani, ang samchungmani bo se, tamo to social media ni jug ba, chwng bono utilize khe nango. Dakhe bangma bro chong painai, ang politically involved wngkha, but no, it's nothing like that. But bole keha baithang ba sathai ma claim ba ma sanai se. Tini ang tabo Kanchanpur o se, chini constituency o ni chini chwng vote rimo jaga ni vote box twibi ri phaimi. Mane twibi mo loge ri phaimi hwnna. Khe borok o nugo bangma, like, BJP, CPIM, Congress, Tipra Motha, bo twiye sasuk balainai, manglainai rok khe jaga bangma le bulai tulai phano wngkha. Khe mo nugo, arpho are khe norok hisab de khe nai nai ale samaya. Chwng nukmaio, borok o bulai phiyo, bai sama abo kwrwi. ADC no, bo Kanchanpur tabuk je tongmo, bo bai ADC se. Borok waisa rok vote rio. Ada le CPM wngkhna, borok ada le Congress wngkhna, ada BJP wngkhna, borok ni bisingo pho. Arpho borok le bulaiya. Khe abo bulaiya, khe abo dugu maya. Khe chini Damsara phano, waisa rok pho tongo vote rinai, borok pho bulaiya. Arpho borok o philai tongnai le bo chwng, nwng ang, nwng BJP, ang Tipra Motha, bung CPIM, bung Congress, chwngno se philai tongo chwngle. Khe mani takhurok chwngle ro chwnglai thaise. Tor chanani bo beng. Bulai tolai dugu mainani bo nwng ang. Bujama akol rokno waisukye norok jotono khulumkha ima samse ta twilai di. Ang no aini bwrwi pal keha sao, bini mchuno pho BJP rok bai buam pho. Khe abo BJP abo bru. Bai te chini Tiprasa kongthai bara se. Hinkhe se buanai Tipra Motha bo chini chini bro se. Kero le chuni bulai tongkhe chwng chini chwng se dugu mainai. Ang ano no bupho nwng pho aini bro se, nwng ano bupho ang pho, ang pho norokni bro se chwng joto rung khung hani a himmo di se do takhurok. Khe mani ro dugu mai khe chini se loss. Nche hade. Bini nai mni nai. Phatarni kongkla rok jono nai mni nai. Nche nai chwng always chwng nai politically je bulai anima klaimo abo nwng ang chwng jongkho ye bulai miya. Bono chwng ye bulai ri tongnai tong. Abo khe mastermind rok nai khe je party ni hugra hugra leader rok. Like se BJP rokni, borokni mane beta bwsama propaganda tongo. Like, bulai tolai ma ba vote khonai ma moni ma. Arpho bono le bole waisa rokni culture se takhurok. Chwngle bono le chin jaga le ta twi bidi. Tini o ang sakhe kau salai thanai, brekhe hinkhe ang Tipra Mothani favor kau samo klainai do. Are phano Tipra Mothani favor kau samiya. Arpho hisab khe nai di. Tini o ba khnai o ba swi nai o ba bosi chi pore o chwng kongkla rok bai phelai ya hinkhe chwng guarantee ri maya takhurok. Khe ang phu o phelai phu le, bulai dolai wngkhe ba chini Tripurasa no bua khe toa khe abono khaklai ya chanai le abo BJP ni norokni hugra ba norokni Congress ni hugra, CPM ni hugra je kongkla tongnai rok le borok le bo line party ni borok se hinkhe khakla bwthai le chwng le lani phaiya. Mane safe khe ni phaiya. Borok bo we want justice hiye janda twi saye, warjai twi saye, homcham twi ye, chiri nai le chwng se wngnai takhurok. Nini nok bro, nini yachaimo, nini takhum khu. Khengbani chwngrok kau banglaiye, phelaiye, bulaiye, tuklaiye, kwmani asu. Siri bat, srai srai satang khe chwng joto hala khe kwrwngma jaga o tongkha, mane paimsi chwng nokna se maio. Chwng Chief Minister pha se chwng chala maio, bwdai khe khe na. Ma samse, khe mani ang kok bang sani naiya, bono, khe aini through o ang sakhlai chumo ma message norokno share khem se. Khe mani bo video no norok share khe di do, share khe di. Bumi social media se takhurok. Social media no chwng kaham khao se chwng utilize khe nai. Hamya khao le chwng tina ya na khe. Khe dawang message samano norok chaya mo tong khe like ridi, comment khe di, hingkhe share khe di, bini phano situ, sini phano wngthung, khakchang jotono.